sol placet, eum tangere volo. Hello all, welcome to Rem Tene, a Latin podcast that uses comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. We speak twice in these episodes, once slowly with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed with no definitions. If you enjoy this, you can support us here on YouTube. Comment below, like, subscribe, share with your friends. It means a whole bunch to us. Also, you can support us on Patreon for the cost of only a cup of coffee per month. It makes a huge difference for this podcast, even though everything will always be free for now and forever. Thanks for joining us, and enjoy the episode. Sat nugarum ad rem, salvete sodales, haec series est Rem Tene, es series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam Icari et Daedali narrare velem. I would like to tell you all the story of Icarus and Daedalus. Vobis fabulam Icari et Daedali narrare velem. Fautor noster Petrus Braun apud YouTube to tubum nos hang fabulam narrare voluit. Ergo, fabulam narremus. Let's tell the story. Fabulam narremus. Fuit olim vir Atheniensis nomine Daedalus, valde solers, intelligent, clever, solers, qui multas res mirabiles, amazing, mirabiles facere poterat. Is enim aedificia, buildings, aedificia, machinas varias, various machines, engines, machinas varias, et alias res mirabiles fecit. Daedalus, tam solers, et ingeniosus, talented, intelligent, ingeniosus fuit, ut labyrinthum in quo Minotaurus habitaret fecisset. Omnia tamen haec Daedalus fecit invitus, unwilling, invitus. Nam ille fuit captivus regis Minoes. Non solum ille, sed etiam filius eius adolescens Icarus captivus regis crudelis, cruel, crudelis Minoes fuit, et Minos eos in aedificio altissimo inclusit, enclosed, trapped in, inclusit. Quodam die, one day, quodam die, Daedalus aves volante spectabat. He was watching birds flying. Aves volante spectabat. Et consilium fugiendi cepit. And he hatched a plan of fleeing. He made a plan to escape. Consilium fugiendi cepit. Daedalus omnia necessaria habuit. Ceram, wax, ceram et pennas, feathers, pennas. Consilium Daedali fuit alas facere, et volare sicut aves. Alas e cerra et pennis fecit, et consilium Icaro dixit sic. Icare, mi care fili, my dear son, mi care fili, nos his allis utemur, we will use, utemur, volabimus et fugiemus, non iam captivi erimus, sed, mi care fili, vola mecum in medio aere, si prope mare volabis, pennae humidae fiant. The feathers will become wet. Pennae humidae fiant, et in aquam cadees. You will fall. Cadees. Si prope solem volabis, sol ceram moliet, will soften, will dissolve. Molliet et pennas urret, will burn. Urret et in aquam cadees. Rem tenes,
Rem Tene, o pater, Icarus respondet. Sic volaverunt et fugerunt, volabant cum avibus et multum gaudebant. Icarus tamen solem multum admirabatur. Tam clarus et pulcher fuit sol. Icarus ad solem avolabat, nam eum propius videre volebat. Verba patris non memoria tenebat. Sol cera moliebat, et pennas urrebat, et Icarus cadere coipit. Daedalus filium suum cadentem vidit, neque eum servare poterat. Daedalus non iam pater ad terram descendit, et multum flevit. Hanc ob causam mare Icarium suum nomen habet, quid significat haec fabula, quid putatis, scribite infra. Bene, iterum totam rem dicam Galerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series es Rem Tene, es series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam Daedali et Icari narrare velim. Fautor noser, Petrus Braun, apud tutubum nos hanc fabulam narrare voluit. Ergo, fabulam narremus. Fuit olim vir Atheniensis, nomine Daedalus, valde solers, qui multas res mirabiles facere poterat. Issenim aedificia machinas varias, et alias res mirabiles fecit. Daedalus tam solers et ingeniosus fuit, ut Labyrinthum in quo Minotaurus habitaret fecisset. Omnia tamen haec Daedalus fecit in vitus, nam ille fuit captivus reges Minoes. Non solum ille, sed etiam filius eius adolescens, Icarus captivus reges crudeles Minoes fuit, et Minos eios in aedificio altissimo inclusit. Quodam die Daedalus aves volante spectabat, et consilium fugiendi cepit. Daedalus omnia necessaria habuit, ceram et pennas. Consilium Daedali fuit allas facere et volare, sicut aves. Allas e cera et pennis fecit, et consilium Icaro dixit sic. Icare, mi care fili, nos his alli sutemur, volabimus et fugiemus. Non iam captivi erimus, sed, mi care fili, volame cum in medio aere. Si prope mare volabis, pennae humidae fient, et in aquam cades. Si prope solem volabis, sol ceram moliat, et pennas urret, et in aquam cades. Rem tenes? Rem tene, o pater, respondet Icarus. Sic volaverunt, et fugerunt, volabant cum avibus et multum gaudebant. Icarus tamen solem multum admirabatur. Tam clarus et pulcher fuit sol. Icarus ad solem avolabat, nam eum propius videre volebat. Verba patris non memoria tenebat. Sol ceram moliebat, et pennas urrabat, et Icarus cadere coipit. Daedalus filium suum cadentem vidit, neque eum servare poterat. Daedalus non iam pater ad terram descendit, et multum flevit. Hanc ob causam mare Icarium suum nomen habet. Quid significat haec fabula? Quid putatis? Scarribite infra. Ut semper patronis nostris apud Patreon, quam maximas gratias agimus. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos? Quid significat haec fabula? Quid putatis? Placuit ne vobis haec fabula? Nobis scribere potestis infra inter commentarios apud YouTube, etiam apud Spotify, et apud situm nostrum habesnelac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo scribite. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis. Speramus fore ut hoc episodion vobis placeat. Si placuit, specta et hoc est alia fabula bona. Currate ut in proximum aleatis et memento te, Rem Tene, verba sequentur.